Vengo qua a blocco concerto Promenija, qui v publika pa je. Kako se počutim? Sproščeno. Menim, da je direktor dobil več zaupanja obiskovalcev Postojne, bla bla bla. Stidam. Lepo od mene. Dojeno izjavo, kako se počutiš po koncertu? Kot je bil na nastavljen. Prvo mnenje po koncertu. Ja, vse je bilo v redu, publika je bila v redu, piva je bila dobra, toliko je bila mlačna. Zakroli malo. Zakroli. Plavi. Super, kako si ti zdaj koncert? Na ves pa šel zadnji komad. Usprijačnik sastavi sam. Čestitam, ne? Dobar, super. Ti si super, presenečen, ful dobro. Tako pozitivno. Da je toliko gostovanj, Hvala. prava energija. Ne, žensko nisem še bil rusko naučivo. Nisi videl? Ne, se nisem spomnil, da je tako. Je sekalo. Ma ne, meni je bilo prav. Ko energy se čuva. Tako ko sem bil, ko sem vrhu dol, sem rekel, evo, back to the roots, veš. Ne, super. Ok, dovolj. Čau. Kako se ti je zdaj v koncertu? Super je bilo, super, to si zadosti, drži se, čao.